jotono no haino lamsok pira ta kaisa kwtal video o. Tak tamwi tongo phungni 9:30 hwnkhe, mama rok joto songwi jak hwnkhe tak mai chana se achukha. Hwnkhe mai se tongo ang tabuk eko baranda achugwi. Mai ko haikhe thwngwi tongo, hwnkhe ma khe thapa lepaui tongo. Tokoma phaijak, toko bura phaijak, toko bura khe lumjak. Hwnkhe sinaro tini mui tam tamo hwnkhe muya bangsong. Hwnkhe miyani lakti khai kwlangmani gudok mai chanya gwnang. Mairok chabai ako bainai. Ice cream bo chai paikha, ice cream phaio hwnkhe kolom suka, kolom tini hari pura markha kwlai tongo. Hwnkhe ang nok phari tongmani, ma bo baranda phari tongo. Cherai bo aikhini pharna mujak timani. Noksi chikonsa bono sram rijak tongo. Om bai wngsai tong tiro noksi bai. Phar phar tiri. Buini nok pharmano khe bo tong manjak ya phar tinani. Hwnkhe waisa phuru kwchang phuru omo karijakmani tabuk ang dai rwbaigeno borok. Hwnkhe miya horo ri thepna hwnmani thep manliya, ludo thwng tongwi tak se thepwi tongo ang. Hwnkhe ri thep paigerna kho. Hwnkhe bo hwnkhe tini phungni train bai phaina hwnmani phailiya, diponi train bai phaisinai. Hwnkhe bono nahana nangno siro, diponi train hwnkhe to SK para bathakya, mono se bathago. Bono phone khaikhe bo khe thok paio, ang himwi phainai wngjao nai, nai naigena aswk satung kutung sok pai hwnkhe bo thangwi de nahar mano. Chwraino tukuruwi nai, ang tukuwi tini bokhorok suka, bokhorok sukma bagwi eko nahari khwnai kogwi oro bokhorok sukani o khwnai biru tabuk. Hwnkhe chwraino tukurwi ang bo tukuwi nai bono muthurwi takhe bachalaikha 2ta tamkha. Hwnkhe tini to sombar, student rok phaibaino 3ta tamkhani phaiano. Hwnkhe aboni bagwi tabuk mamano mai chasano kisa tugui naigena. Norok kisa jara bwsa gwnang rok nai tongnai rok kisa sabaigero boyoso chwrai tangwi mai se bono tam cha rwnaikha, aborok kisa ano kisa tips rwbaigeri. Je jena khai charwi bo, bo mai se chaya, mane khe chaya tai jesphano chajaknai kaham jinis rok. O plastic rok hwnkhe hai warwi tongo. Hwnkhe norok je sinai nuknai rok khe sabaigeri bwtwi bwtwi khe charkha hwnkhe chwrai mai chanai. Mai tugui naimani mai chaya o chwrai. Hwnkhe Cerelac chachano hwnwi Cerelac galogwi tongo tabuk khe ang oro. Hwnkhe bupha khai tini phainani, mane khe diponi phungni bai phailiya, diponi phainani samani. Takhe diponi phailiya, sarik bai se phaisinai pho. Bo miya program painai Khowai o thangjak, Khowai o bini dol Akash ni nogo thangjak, studio ni samung khlainani hinwi. Hwnkhe am bagwino aroni kam paiya kho. Sari yakhai dipor, dipor yakhai, agoi phung yakhai dipor, dipor yakhai sari wngwi tongkha. Hwnkhe sarikni to sino SK para bathago, hwnkhe SK para o hwnkhe to nahar nangya bono. Hor wngnai emni bang kirnai hanani. Hwnkhe ama khe kati thangkha da munu thanani. 3ta tamkha, hwnkhe bike o siri bo phaikha, pori tongo tabuk, hwnkhe ma hwnkhe chwrai bai ayang o lak tini room o. Hwnkhe chwng tini oro bisna gana se ma porilaisu, fan nobar nangya, ayang o kisa phano fan slow, hwnkhe oro se ma achuklaisu. Hwnkhe bini paikha hwnkhe ta kaisa batch, arpore hwnkhe buphuru jani bo hor wngthang sai se maya. Tabuk khe tuition batch kaisa paithangkha, ta kaisa ni khe eko siyon simi sokpaijak. Phaiya kho aborok 4:30, 4:50 tam, 4:50 tam naikhe tei ek baki, mane 5ta, mane 50 kana tei ek baki tongkho, tei 1 minute baki. Hwnkhe siyon simi sokpaijak rok, ma songkhe beng berjang kholaikha, asini. Mai muiya tongkha, ang mai khe chaini gan mai khui tongo, gas bari tongkha khakla yogwi. Takhe tuition rok duita duita batch no paikha. Seljakha bo bini thok man tongmani, ma hwnkhe ta ang bazar o ongkhor thaka. Obo nwng se bwle, bai nwng sai se ori hin tongse. Himye, lachiya nwng tamani. Hwnkhe tak tamwi tongo 7:30, bupha bo train kakha po Teliamura o phai tongo hwnwi sao, sokpai bo 8ta. Ma bo bazar ni phaikha, tok bahan kisa twi phaikha, hwnkhe yang bwsa muktwi thangkha, bono muthuri ri rikha, hwnkhe haino thui tongo oro thung fan tola o, ulo gunda swngwi nai. Thik khe pant rok kanwi muthurnai. Hinkhe tak mamui songnai ma oro achuk tongthok. Hinkhe borok TV nai tongthok hwnwi nai TV saro kwlangwi hwnwi hwnma se. Remote se rwtwk ma langliya, remote borok bo tonwi rwjakha. Oro bo kwrwi. Oro de ri bai baksa thebwi rijakha. Rwtwk se manliya remote. Tola do kwlaikha, boro bo kwlaikha, kunu saisi maliya. Oro do besi rogo hapkha, haikhe bo kwrwi oro rutuk baikha pura. Biyang jani bo thangkha remote omo thajing ri roi tumani thepjakya kho. Saimaliya borjani wngkha remote ba. Mani ri rikha eko remote. O dressing table tola si. O jaga ni eko kirim omo thaisa mani rikha tola o. Hwnkhe ma songno TV phunuk kwlang thanai borok tonglaithung ang mamui songwi nai. Tai ang khwnai ni hanai baidi kobor hai wng tongbai phai kokoi nai. Khwnai supru hwnkhe teibo waisano uri se tongbaio. Tini to bokhorok sumani hinkhe waisano uri tongbaikha. Omo kunu style ramani ya do. Norok khe style rok hinphano uansukmano obo. Bwsa mas mara phuru kokbaimani. Tabo achai baikha ta je bara bara rok. Lok baikha ta hwnkhe ahai wng tongbaikha ta. Obo lok wngkha buikhe clip bor dirok clip se kwrwi hinkhe bazar thangwi clip painai rok pogo. Hinkhe oro thap thap haikhe clip bornai rok bo lachio sikla hai. Yang mui mosola rok buluni ready khai tubuphaikha ek logi. Hwnkhe yang o karai o thok rwui tungkha thok tak khai. Piyaj roi rola ho. Hinkhe bo sokbaikha hapkha nogo. Hinkhe ang mui songwi paikha photafot. Ama. Ho, thwi paikha. Tongsi tong. Piyaj somba se risina. Mosola rok jotono oro mang ribaikha, emni khe ang aluk baja seri mang songjago, thogo amtwi khe. Hwnkhe tak photafot doi tongma bagwi amtwi kheno gului nai songsino. Mamui songbaiya kho, haiphano room o phai achuk tongbaikha. Bo khe horono yasku ramaya, horo hwnkhe yasku horo mangra rok. Wngkha ma hwnkhe tok bura lumjak hinwi sera, tok bura naina bagwi waisa saka kalangkha. Thaising kok sajak se kisa lummani hamkha hinwi kok salaijak se. Haiphano bwkha bathakya sukni maya thanglangkha hor ki hor. Tabuk tamwi tongo 8:30, 8:40 tamwi tongo. Tabuk suti langkha. Thangnani nai phaikha no hinwi. Wngkha ang saichung wngkha hinwi bo thaisingo thangya wngwi tongo ta hwnkhe bo phaikha hinkhe thanglangkha duma nungwi. Match langni match hinwi mansu. A thaichuk tola o bura sikiro hwnkhe ang kirijago ang khe oro horo laisuya ayang twi. Ma khe kiriya thango. Tabuk khe mai rok chai paikha. Ang to daten mai chabaio, bo hwnkhe doi mai chabaio, iko mai chai tongkho. Hwnkhe ma bo sok paikha. Ma sok pai ta khe ma mai chanai tong. Naigena ma mai da chanai tong. Ang o jaga achugwi mai chai tong ta bokhorok achukjak ta amse bini gana tei yang tei haikhe swkal thwi nwngnai malwi phai waisano oro chilip khe habwi thaka. Saichima toreng saichima bwsai sio mai kupulung twi twi phan. Tamo kha tok bura nai phaikha. Thukana bole. Tamo wng tongkha sa. Hwnwi de tongkha, tamo wngkha ya hwnwi ne. Tamo singra tuya de hwn tongkha. Khana chaphaidi hin sadi. Chanya di nwng mai. Mai chaya hwno bo. Obo khe tam thoksa? Bo? Yang si mui tisai ton phai si wang. Tos khe mamkha. Bongron ta. Chade ako. Bisna bubarai ton soknai. Togo bura singra kwchar tiro ta mano. Phaiya hwnkhe singra twi phaidi sok soi hinwi nai. Chaita turi chaita hinwi sotiro hwnkhe. Aphuru le dogano singra rok se pai thangbaikha. Hwnkhe twlangma le khana chaphaidi hinwi bandikha hwnta ma. Hwnkhe miya hwnkhe ma hao se ma thusio. Miya tang ha ma thu hwnkhe bisna o ayang fan le tongo do. Chol tongphano fan o bar nangya hwnkhe bisna o hwnkhe o table fan bai thuo ta bo. Hwnkhe table fan kot kolok hwnkhe bo twlang thaka kot bara bara mang se nogo hwnkhe ma super o o jaga fan beraui se oro hao ma thusio. Ei hai khe ta hwnkhe bisna o khe bo thuya chwng bai hwnkhe thuya bo. Hamjwk rok bai thumaya hinwi nai. Bisina o khai thuya. Ayang bo ma bai thuka hwnkhe emon khe totra pungo, emon khe totra pungo tai kub kuchugo hwnkhe bo kisa khe basa basa wngnai biri nwngna nangjago hai khe duma nwngna nangjago, eyang bagwi bo thuna naiya ta chwng bai. Obo khe tabuk mai chabaiya kho da Ganesh. Tini khe thuna swkang ang tubuliya, wngkha thanda wngkha kisa, horo hwnkhe thanda wng tiro, hwnkhe tini horo aswk dora dori ma khailiya bwla, wngma khe kolomliya, hwnkhe tabuk tamwi tongo horni 11:14, hwnkhe thusinai ma khe thukai ko, hwnkhe bobo bisina hapkha, bwswk thumani balokha, hwnkhe tini bagwi ha jora twino khwna ta kaisa kwtal video twi norok bahai malai phinai, tini ang ekdom tabuk khusi wngjak kaisa. Wngkha notice nugwi ta. Hwnkhe a khusi ang norok bai khwna ani vlog o share khainai. Hinkhe ani tini ni vlog naithokjagwi norok aram nangjak tongkha khe nainai, nai aram nangjak kha hwnkhe norok ani comment khaina ta pokdi tei hinkhe like rok ridi naitwi twino ar pore khe subscribe khaibaidi jotono no hor kaham.